belai no wan masisa tipra hasini koktomaro khoroksa burui borokno khoroksa sela pulis bahaike tongmasangma khoroksa burui borokni kislambo laki riui mankha saboru omohai fan saboru omohai raida belai no lukuroni thaniwo sumung asaijak beti bachao beti porao oraidaro yang ta khoroksa sela pulis khoroksa burino bahai kislambo laki riui man okom lukuroni thaniwo sumung kotor asaijak na sak motongma baige aburino lati dukha na tiprajek burino sak nangya mani bagige aburino lati dukha belaikeno sumung kotor asaijak pia tabo sabo o madrano rutuknai na BJP party na Tripura motha